Herkese merhabalar. Skywell aracın yol sesi ile ilgili kısa bir video çekmeye karar verdim. Sizle paylaşıyorum. Bu en son yeni beyin dedikleri yeni versiyon bir Skywell ET5. Şehir içinde gidiyoruz. Gaza yüklendiğimiz zaman bakın. Yani daha önceki versiyonlarda böyle yüklendiğiniz zaman bir ıslık sesi geliyordu. Fakat şu an bu yeni Skywell ET5'te o ses yok. Son derece sessiz. Bu büyük bir SUV. Hafif böyle aynalardan falan dolayı rüzgar sesi geliyor. Duyun diye susuyorum. Onun dışında gayet sessiz araba. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.